Cuaca ekstrim sedang melanda perairan Selat Sunda, mengganggu aktivitas pelayaran dan bongkar muat kapal Roro di Pelabuhan Penyeberangan Bakahuni, Lampung Selatan. Sejumlah kapal Roro yang tiba di pelabuhan ini kerap mengalami kesulitan bersandar di dermaga. Untuk bisa sandar dengan baik, nahkoda bahkan harus berulang kali memposisikan kapalnya. Seperti yang dialami kapal Roro KMP Nusa Dharma yang akan bersandar di dermaga 2 Pelabuhan Bakahuni, Lampung Selatan. Kapal ini baru bisa sandar setelah 3 kali maju memposisikan kapal. Proses sandar bahkan mencapai sekitar 30 menit. Udah berapa lama nunggu di sini? Berapa jam lah? Ini kan cuacanya lagi agak buruk nih Pak. Gimana nih? Hah? Takut nggak? Enggak, yang penting lancar selamat. Dari pihak ASDP Bakahuni Lampung Selatan, sulitnya sandar kapal di dermaga ini karena faktor cuaca yang kurang bersahabat. Di kawasan Pelabuhan Bakahuni, Lampung sedang dilanda arus bawah laut deras dan angin kencang. Kecepatan angin rata-rata bahkan mencapai 20-30 knot per jam. Kondisi cuaca ekstrim, yaitu kecepatan angin kurang lebih 20 sampai dengan 30 knot per jam dan arus kencang. Nahkoda profesional, tetapi dengan kondisi yang demikian kapal tidak bisa untuk dikendalikan. Pihak KSDP Bakahuni Lampung menambahkan, cuaca ekstrim ini rutin terjadi menjelang akhir tahun tiba. Dampak cuaca ekstrim adalah molornya jadwal bongkar muat kapal di pelabuhan serta jadwal perjalanan kapal di Selat Sunda karena kecepatan pelayaran ikut diturunkan untuk mengantisipasi resiko kecelakaan laut. Ari Susanto melaporkan dari Lampung Selatan.